Central Committee kadokave bidisar. Laso along kadokave council pen hisap nang langdun nangji, neli pada nangpikhat lo, laso ateng pen neli la TCS atum aphan abangke arnisi chingvai dunlo, hisap kitap kopi koson ma. Chinongve abangke ako alanglitum pen neli ingdun thupo, laso alam ateng pen nelitum abangke process pitong. Dak nelitum Langpher along pen amuluk ekdom arjun pamai ma unam ya tu pon ako. Gari motor alam nelitum along chingvai. Lapen ke laso amei alongsi non aphoi ta Assam Sorkar along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma hai, hai pon. Lasi alangli non aphoi Chief Minister aphan kehang nangkok alamthe alam arnisi than-iklo. Je ilitum aron bari latum aphan sitame jitu la art and trade laso culture hedi, laso atangka pen isi a-budget nangpathik pilangji pu laso alam kipu dunji. Ahor bong chekepon chok nangji. Kali pulote, Karbi atum arnam, machine ke nangji. Laso si di. Lasi la abangke, ari jo, kong kevang ru, latum thok ke kanglong, laso alam ni to. Karbi atum ke, se Karbi atum ke horjun, horjun jun pik, horjun pik. Apotsi ilitum abangke, eson abangke, se Karbi ahut, hor si, aphrang rongpo, anke hor kejun tanglo pulote kangri ta dopo, kangkrang ta dopo, anke kachethanji alam ke, chethan jong nang ke, nang dulu. Lapen se Karbi ahut abangke, akan mesen ma, mesen pulang dari tadi. Apa ya tadi?